Poj niam khiav poj niam, poj niam khiav poj niam, cov ntawm no, cov ntawm qhov tiaj, cov tej nqua txawj ntawm no, ntawm no plig tiag. Ntawm qhov tiaj no. Koj tsis ua poj niam, Thiab tau li os. Cov li, cab mus ntawm tej. Tus ib tes. Thaum twg hais mas hais tias yog lub zos Tuam Pheej mas yeej saib tsis taus koj los, nim no mas sawv daws saib tsis taus koj los ua. Koj thiab na. Txhob ntaus them thiab. Nyob li doos yuav, li tus doos los koj yuav. Ua tab ua txog tim ko mas ua tias koj tus txiv ua tsis tau txiv lawm cas. Yuav los koj, yuav lawv. Ntxawm Khuam, koj qhia zov zam li. Koj hu lawv tuaj no ua. Koj hais zoo yog lawv coj koj los koj coj lawv, hu neb tau qhov no los tib zoo hais. Muaj lawv peb leeg tib coob thiab. Los ob leeg kam li. Neb dev thaum, neb dev thaum. Hais kiag kom yog yog thaum ho pauv los li xwb, tsis zais zais li os chim no na. Zais kuj yeej tsis tas li, tsis dim li os. Ob leeg đồng ý rồi đó mà, tau ua lawm. No ntag. Ob leeg kam tsis ua.